Ribadeo será escenario dunha longa metraxe policial de producción portuguesa coa chegada a Lugo Film Commission. Cando o realizador escreveu esta historia, ele já tinha ideia da Praia das Catedrais. Foi uma imagem que ficou na cabeça dele muito forte e realmente é um sítio muito bonito e muito cinematográfico. Solicitamos permisos para gravar um pouco em todas as localizações, em igrejas, estamos aqui no Clube Náutico, também na Praia das Catedrais, e outros trâmites como montar um controle policial na estrada de acesso à Praia das Catedrais. A Praia das Catedrais, o Porto Deportivo de Ribadeo e a Igreja de Santa Maria do Campo são as localizações elegidas por Lightboss para a sua longa-metragem. Esta região vai ter uma importância na nossa história muito, muito grande, não só pela arquitetura e pela natureza e pela paisagem, mas também porque a nossa história será falada em galego. Nós vamos ter atores nativos, espanhóis, galegos, que vão fazer as personagens que realmente vivem neste local. A Lugo Film Commission, que gestiona a Fundación TIC, conta cun banco de imaxes que facilita o traballo ás empresas do sector audiovisual que deciden gravar na nosa provincia. E precisávamos de alguén que estivesse aquí no terreno, que entrase en contacto con as entidades certas e que fosse un bocado a nosa extensão deste trabalho de pré-produção do filme. E, nesse sentido, a Lugo Film Commission tem colaborado muito bem e muito próxima de nós. Dous produtores de Lightboss visitaron hoxe a Mariña na compañía de técnicos da TIC para ultimar o plan da rodaxe. Despois de todo este tempo de traballo, alegra ver que comeza a dar os seus froitos, que cada vez son máis as produtoras, tanto estranxeiras como de aquí, que se ponen en contacto con nosotros, mostrando moito interés en gravar na nosa provincia. Un equipo de 35 persoas desplazarase a Mariña durante a filmación, que comezará o 14 do vindeiro mes de xaneiro e rematará o día 19 no Porto Ribadense. Todo o que sea promoción interésanos. Para Ribadeo creo que é unha promoción importantísima. De feito, Ribadeo ahora empeza xa a sonar como set de películas, de documentales e demás. E, lógicamente, isto para nós é un aliciente máis. Será nun destes veleiros onde se desenvolva unha parte fundamental da trama, da que aínda non podemos adiantarlles máis datos.